เดี๋ยวมือมีเนี่ยคลักวันวีคลักวันฮุกเตอร์โอ้ยใส่ยังไงเขาเดินถอยขวาไปไปเลยไอ้เอ้ยบัดถอยขวาไปถอยขวาไปจอยมากคลักแขบคลักฮุกไอ้โอ้ยจอยมากแปะปากกันนะโอ้ยใจไหมฮัลโหลสู้สุดเลยเนาะนี่สมาคมสมัยการวอลตลอดมาวิ่งชิมวยหนึ่งย้อม GMK สมัยการบอดมังหันออมปีสวอตแกมสวอตมีกิจกรรมมวยได้ไปเจอหนึ่งไงที่ดับบุญขาดธนูชนะมปีปอนดับแผ่นเบียร์มินประบอดมาดอปัจจุบันนั่นคือปรามชนะหายปัญหาวิตามไตถอยคลุนใจมีเบ็ดแตนในเปย์ทำไมทำไมยังไงมาในวิตามจีประกาศเฉพาะการในเปย์ทำไมทำไมยังไงตัวโพสตาประมาณชนะม้วนวีสต์ในขนมแกงดั่งไอเลงแต่สารบองจังนะตัวจีนยมจามันท้าวีเถิดบานไปเจอเออร์ลีเซชนอร์ชนามปีปอนดับแผมอัลฟาเอลิเซนอร์ชนามปีปอนดับปมบอยไฮเบต้าเอริลิสเนอร์ชนามปีปอนดับบุญบักเตอร์วิคอนเชนไนเป็นดับไวเต้เกมนั่งปรามชนามไปยังวิตามแต่เชนออฟฟิเชียลีเอริลิสได้วิประกาศเฉพาะงานแต่มาดองคือเนอร์ทั้งไงตีมาเผยใบขาดกันยะชนามปีปอนดับเผยบานในท่าเกมนั่งคือวิตามเชนเฉพาะงานตมตะบานท้ายเชียงมวยขาดเชียงยิ่งกระแทในน้องมินมัดเพื่อชนได้หยุบไล่เงินโดยเฉลี่ยคลาสจองสมัยเล่นเงียบบ้านจงเลี้ยได้เล่นขึ้นหัวมือเกมแม่ได้ไปไอเล่นขึ้นเยอะเลิกไปแผ่แม่ไอจังนะจังนี่ไปหาจีเกมมุ้ยเดี๋ยวยิ่งกูแต่ไหนน้องในน้องเนี่ยเล่นปีพรุ่งวิไอเล่นบ้านติดดอลฮันส์เนี่ยในขนมกรมอันนี้ฮะเกมต้องวิไอเล่นบ้านดอลฮันส์เนี่ยสวอตวิกิจีเกมบายฮาร์ดคอร์สมัยแก่บ้านขึ้นเนี่ยได้กี่ฮาร์ดแท้online multiplayer tactical first person shooter video game จังนะวิ่งถือบ้านผลิตล้างดอยเพอร์เพย์ Unreal Engine 4เนี่ยเขาพายจีดังไอ้เนี่ยดักกอดเล่นเกมชิชอนก็ดังแท้เกมดัดฟื้นได้ Unreal Engine 4คือวิ่งมีคนอภิบาลมาจังนะจีบเซ็คแข่งdeveloper อย่างนั้นวิ่งเชนมาเกมนั้นวิ่งเชนมาปีสเตจอยู่ Canada of World สมัยได้หมกหมองហើយវាគឺជាប្រភេទមួយដែលគេហៅថា reality modification ដែលយើងនិយាយសូស្ដាប់គឺវាត្រូវបានកែប្រែដើម្បីពី Battlefield 2ដើម្បីឲ្យហ្គេមហ្នឹងវាខ្លះជាហ្គេមសង្គ្រាមដែរតែវាកាន់តែដោយប៉ិតវាបែប reality យកហ្មងដែលហៅថាការលេង role play ណា SWAT វាគឺជាហ្គេម single match មួយដែលលក្ខណៈ PVP ដែលវាតម្រូវឲ្យមានការបែងចែកជា2ក្រុមដើម្បីប្រកួតគ្នារវាងការប្រឈមមុខនិងតាហានផ្សេងផ្សេងពីច្រើនគឺវាលក្ខណៈវាចេញជាតាហានផ្សេងផ្សេងមកប៉ដល់របៀបថាធ្វើសង្គ្រាមដើម្បីយកទីតាំងនិងវាយទឹកដីអញ្ចឹងណាហើយអវត្តវាគឺវា random ទៅតាមតាហានមួយមួយមួយយ៉ាងណែទៅហើយគេមានបែងចែក role ដូចជា role marksman role crewman role rifleman រោផ្សេងផ្សេងច្រើនមាន medic មានអីចឹងណាចាហើយសម្រាប់ផែនទីវានឹង random វានឹងធ្វើការជ្រើសរើសគឺវាអាស្រ័យទៅលើអ្នកដែលគាត់ host server ហ្នឹងព្រោះវាមានគេលេងច្រើននឹង server ផ្សេងផ្សេងគ្នាចឹងនៅក្នុងមួយដោយរបៀបលក្ខណៈមួយក្រុមវាអាចលេងចាប់ពី10 20ទៅ50អ្នកចឹងទៅប៉ុន្តែវាត្រូវមានតម្លាភាពព្រោះរវាងពីរក្រុមចឹងយ៉ាងហោចណាស់គេឲ្យលើសតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងបើអូមែនបើខាងស្ដាំគាត់លើសដល់41ខាងឆ្វេងគាត់40គេឲ្យត្រូវចូលខាងឆ្វេងគេឲ្យចូលខាងស្ដាំឲ្យឡើងដល់42ឯងហើយការក្រោចចូលក្រុមហ្នឹងគឺគេហៅថាត្រូវតែស្មារតីគេហៅថា fair play ហ្មងនៅក្នុងមួយក្រុមគេត្រូវបានបែងចែកជាលក្ខណៈមាន SWAT អញ្ចឹងណាហើយមួយ SWAT គឺមានគ្នា9នាក់ហើយនៅក្នុងមួយ SWAT មួយ SWAT គេបែងចែកសម្រាប់ leader SWAT អ្នកដែលគាត់បង្កើត SWAT ហ្នឹងឬមើលគាត់ប្រម៉ូតឲ្យគេធ្វើអញ្ចឹងទៅដែលជាអ្នកដឹកនាំ SWATគាត់ជាអ្នកបង្កើត sport ហើយនៅក្នុងចំណោម sport ទាំងអស់គេនឹងធ្វើការប្រជុំគ្នារវាង leader sport និង leader sport ចឹងគេ vote ថាឲ្យអ្នកគេម្នាក់ដែលជួយធ្វើជាមេដឹកនាំដូចមេដឹកនាំទាហាននឹងមួយមេដឹកនាំប្រទេសនឹងមួយចឹងណាគេយើងហៅថា commander ចឹងណា
đòi commander nó cứ quạt chỉ mấy vị chia ca nó quạt minh sức nó không cam và chia lên đờ sport tới tam cô đại niệm buồn mỗi đời cái phở phải biết chọn cứ dâng lên là này ông đã chiến commander nó ghi vậy cho ông lì một canh dương như vậy ông lì thì canh kia với nhất minh sức nó không cam và chia lên đờ sport tới tam cô đại rồi chơi ca quay và ha lại ni tốt tô lại ni mưa rất thường mất đậm bây giờ sẽ hai vị chung nia chắc nè hai lì đờ sport quạt ai đạp và chia tới canh côn trai không sport bao quát không cho nó bấm bốn nhẹ năng tới không quạt bấm bảy nhẹ năng hai mà nè thật vừa ấy mà nè thật vừa ấy thật tụt mấy em mấy thời tụt bay mấy em mấy chẳng á chỉ tụt tới được xa tại ấp xây minh khai lên chờ là lợi nắng nhom lên phía chờ nên mang khơi anh sẹp chẳng nhom lên khi nên nhom mùi hunter mùi sd mùi ren mùi levi mùi nhận robot số mùi nhận đơn này chẳng á chẳng bộ nhom non cho nắm của bộ nhom gì chỉ phải xa khai của bộ nhom swap mình hiểu ta nó bây giờ không cho nó bộ nhóm đa tên nào tên này nhóm chuộc mùi kê chẳng đấy để chỉ nhạc lên đi ní nhóm thầy cho anh dạy ông để mùi kê chứ xô kê mình là mỏ mình ấy khổ bóp nhưng thầy chạy mỏ chạy ê kê chạy khổp chạy lương ấy ê kê chẳng hả hay kê tên nào tên này nhưng chạy dạy lên mùi kê chẳng vì cả chui lên gắn đấy bật khách thức vì cả chui bùng đẳng tên lưỡi ông lễ bộ thoa mà đá quay dân chơi ông lễ bánh tay dân sơ practice cho mùi nè khang dạy sơ bán trộn tái ghém vì chui dân và thêm một lần can gì ông lì đang ban can đã chọn nhá chuẩn can nhưng vậy liền sau lại cái này phản phan mùi kia nhớ nè yeah phố bên lên là cái này tranh mắc cứ viết tầm mở áo dương phở bị xa ông lì nó làm bây tình này tầm nào mùi lần sport xinh xinh phố ghé những cái hát thay role play tại hiện này mà đồ nhớ như thời tầm bên tình này tầm nào mùi cái em lòng bây giờ lên chỉ xét leader sport cứ thời tài respond cho mọi nhân commander phó sân gì mình đỡ xua chói thì mình đỡ là anh minh sách nó cá khi chân như vậy cứ một cò ở bờ sân chỉ con trai chói mùi leader sport cò leader sport nó còn anh minh sách nó cá khi con trai quạt chân nhầm mấy đạn là mấy chỗ làm mấy minh số tiền đạn nó nghề của khả năng là sport ở sân chưa ở minh ca hạ ca nghề ở minh ca thì ca nên tiếp viên là anh chơi game tranh nhá chắc như thật là minh tiền đạn nó nghề ở lòng p là lén yeah quấy thì nhóm sơ lãnh cứ thoảng ha vì chỉ role play hard core hoặc fair play vì sao xong thì mình đã có chút chất lên game mạnh như bài role play hồ vì chẳng game mạnh như mình đã phụ pha bạn tới ngọp hồ hay chẳng đi phát triển đây vì muốn nó tàn đi ở đây vì hệt thật phương nhưng căn thật lạnh hành thiệt phổ biết một mã lên mình tên vì đôi nàng real nó một nàng bánh như sao ta khép luôn mình khó bay mình smoke hơi cập lưỡng cho là mà khó bị khó cứ ngọp này vì đôi nàng bật bật như này yeah vì mình là cross mình này như này hơi môn nàng thua mới cứ chụp ba lúa hay chiếm sách cái dương hồng trăm ở Campuchia vì lịch đỏ sport bao dương vì dương ngọt cho nó đi xua tới dương thời trăm kia mình chuối đôi môi cò dương thời thời kiểu áp dương thời thời ao kia ập đầu dương sân mạnh dương đi bàn dương thời vậy mình kia xong kia chẳng từ yeah hay môn đường dương phơi ca bây giờ kia nó cứ về để dương châu đang đang giảm dương thời non vô đôi gì dương đập xong rồi cho bạn bao dương đôi chuyện đập khóa đập cả lại hiệp trăm và tia dương đây nằm bây giờ chơi cao vì hai từ tám câu đã để dương mang cầm mật tám sport xịn xịn nếu lừa cầm mình đỡ con này phải chia ai tên nào tên này dương đây phía chắn dương phở phải đòi dùng hot đất rồi mưa còn lan này chẳng hạn hay dương còn miên đột cross rồi mưa còn lan pì đây nằm bây chơi cao pì bộ quật đất là bỏ đất ấy tới ban là chốt xây chứ hay dương có hỗn trang và chia vì sẽ nặng lứa nó bỏ chia xịn xịn nó bây dương thời ban ở hiệp trăm gọi lại những hao dương bỏ tăng bỏ ai hao dương hiệp trong cái lạnh do khọp do ai hao dương đập khọp đập ai hao giống này dương ai chồng trăm đi bao dương hay chưa xét về dương ngọt nhom ri bảy thập bình dương ai chồng trăm cái này dương mà chui còn cầm một bán với mưa cái dương ai nhiều áp bán còn hai bảy sân dương nhiều áp cứ dương lên từ tour bán cao lấy bóng ticket trên bị cầm rồi sang về để dương tới kia mình ticket rồi bây giờ cái spawn nó sẽ mẹ cầm nó nhưng mà hai sập nẹt cho nó tới chúng và sân dương phở mà nông ni mà nét dương ngọc bay mình đón dương phở là hốt vì ai nhận off ticket nó cứ thuê cái lòng lên tranh nhá còn nhớ vì ai nhận hồn trăm đo cả bật mong đây tranh cái bán nếu mà có off ticket nó nằm bay tranh cái bàn này chúng kiếm sới phở ticket nó mẹ phải chọn cái hồn trăm mấy cái này cái mà quay cái lại nó chui đến một cái lại nó min khang thật rơi cái diêm xạ sọc dương chúng dương bởi dương mưa tới biển cát tầm dương nhiều áp chúng ta phải chọn cái số ở không nên như chỉ con trai cái dân số từ leader sport hay ai cái gì áp bởi ai gì áp tới dân trăm kia mà chui trăm kia quay giờ lại nhưng mấy nhà mày mà chui dân chứ yeah nên đó nếu gọi Arthur Caswell you'll be sport ta mà gì website xin sorry cái website của sport để menu hàng lơ description này video nắng nhưng mà gọi ai tam đan cao sai top top bằng nhóm phải để nhóm like lên bây giờ bạn phụ phải chọn lấy kinh trụ lên làm một tên
game នេះវាមានតម្លៃប្រហែលជា $49 នៅលើ Steam សម្រាប់កុំព្យូទ័រតម្លៃនៅលើ Steam ខ្ញុំអត់ច្បាស់វាអាស្រ័យទៅលើ currency របស់ប្រទេសមួយមួយវាអាស្រ័យលើអ្នកទាំងអស់កំពុងនៅប្រទេសណាអញ្ចឹងដែរតែនៅខ្មែរហ្នឹងគឺវាតម្លៃ $49ហើយវាចុះវាលើវាអាស្រ័យលើហ្នឹងសម្រាប់ការស្វែងរកទិញនៅ website ផ្សេងផ្សេងវាអាស្រ័យលើអ្នកទាំងអស់នេះដែរ soវាសម្រាប់តែកុំព្យូទ័រទេហើយខ្ញុំក៏មានធ្វើ option ដែរ anyway អរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅវីដេអូនៅនេះយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតបើមានចម្ងល់មានអីអាចសួរខ្ញុំនៅខាងក្រោមនោះបានចាំខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀត bye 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 byeអត់មានអត់មានអត់មានអ្នកគេជីកអីនៅឲ្យនៅលើ tower មានអ្នកគេមកជីកបងឡើងទៅបងឡើងទៅយើងយក tower ហ្នឹងវិញមានអីទាយើងដាក់នេះហ្នឹងអាចមើង cover ខ្ញុំវិញចាំអស់មកជួយបាញ់វិញតែមិនដីខ្ញុំនឹងដឹកមកខ្លាញ់ទៅ tower ហ្នឹងខ្ញុំចាប់បានទេចាប់បានណាណាហើយវាយបាយបាយវាសិនបាយបាយផប់វាFob, you have Fob, man. Fob. Yo, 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 chop. Chicken bite. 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 Chicken bite.អំបែរ៉េឌីអូអំបែរ៉េឌីអូអាចមកវាមិនបានឌីអូវាឃើញឌីអូនឹងលឺហ្នឹងចាំមកតរ៉េឌីអូវាណាសួរសួរសួរសួរសួរមកស្គាល់ស្គាល់ខមែនឌើយើងវាប៉ប់នៅហ្នឹងដើម្បីការពារកន្លែងហ្នឹងកុំឲ្យគេយកបានវិញទៀតដាក់មកនេះដាក់មកក្នុងនេះវិញមកសេមជាងខេបខេបហ្នឹងកាលដាក់រ៉េឌីអូវាទីតុកណែអីមាន order ថ្មីចេញពី commander គេឲ្យយើងបុកតានេះបុកតាហ្នឹងកន្លែងតតតចេញមកចេញមកអត់ទៅវិញគេបុកនេះវិញចុះរែនរែនមូតិចបាញ់មែនទេតែមិនបាញ់ចូលមកទៀតហើយ We need retreat ទៅកន្លែងនេះអូខេស្មោកព្រេជឿនអត់ទេមានតែមូមកហ្នឹងមកមកមកមកកាត់ផ្លាយវិញ down turn down turn smoke one គេ smoke one គេ don't know don't know ឥឡូវឥឡូវ I stick មួយ hunter ចុះគ្នាយកពីណាគេ knock give up ឲ្យ spawn មកដល់ enemy enemyนี่ราตเตอร์นี่ราตเตอร์เฮ้ยទៅស្ពនប៉ប D4 ស្ពនប៉ប D4 ស្ពនប៉ប D4 ទៅទៅ D4 ប៉ប D4 អ្នកឯងមកគេដល់ទៅដល់ទៅដល់ទៅដល់ប៉ប Yeah, down one ដល់ហ៊ីឡងអមេអមេប្រូមេដេកណាគេមេដេកNice, nice. Thank you, bro. Copy. Get out here, nè. Get out here to fortification. Yeah, ơi. We room enemy full moon, wait. Come on, come on. Copy.
Snap out big boy. Lai rồi không? Phong lai rồi. What the fuck? Không lao hay cái đó, anh mới thân chụp. Thằng slam bay, chở nè, slam bay. nơi lượt bay mềm đưa lượt bay mềm đưa giặt trời what the fuck là nãy what the fuck phụ ba những tiếng phụ cái phụ ba kia không mà khi mà từ vớ mà chỉ tiếng phụ ba hồn lead commander vẽ đi chơi liền What the fall? สมุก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 
จอยมากละแคบกละหดไอ้โอ้ยจอยมากแปะปะจ้ะนะจอยมากมายป้าข้าวแมปแปะน้ำมันลบมุกเด็ดมันนึกขอแบบจ้าไปไปไปไปไปจอมไปเคลียร์อ่ะจอยไม่ได้จอยมาขอซะโอ้ยใจไหม